Thagat eshei kunganipan nangonda aina kaujari he Jehovah aigi nungjau aingonda tumina leibiganu maramdi nahakna tumina leithoklabadi ai komda kumthariba makhoiga managane nahaki asingma mafamlomda aina khut thangatjabada aina nangonda pangbinaba kaujabada aigi nonjabagi khonjel tabiyu ishor ningdabasing amasung pukning phattana tawbasinga aibu puthokpiganu makhoigi yumlonnabada ingthabagi wa ngangi adubu makhoigi thamoi nungdadi phattaba lei makhoina tawbagi matung inna makhoigi phattaba thabaksingi matung inna makhoida pibiyu makhoigi khutna tawba adugi matung inna makhoida pibiyu makhoina phanggadaba adu makhoida hanbiyu makhoina Jehovahgi thabaksing aduga mahaki khutki thabaksing su thawoide maram aduna mahakna makhoibu manghangani mahakna makhoibu sagatpiraroi Jehovahbu thagatjai maramdi aigi nonjabagi khonjel mahakna tabire Jehovahdi aigi pangal amasung aigi chungoini aigi thamoina mangonda thajare amasung aibu pangbire maram aduna aigi thamoina yamna haraujai aina isai sakjaduna mahakbu thagatjagani Jehovahdi makhoigi pangalni mahakti thau oikhraba mahakkidamak kanbinaba changjaphamni nahaki meesingbu kanbiyu nahakki phangpham thokpa oikhraba makhoibu bor pibiyu makhoibu yok thakpiyu matam pumnamaki oina makhoibu pamkhatpiyu